Кузьма Михайлович Потачаков пстанчонупстан разында этнография сарының укреды галган паста ученые полча. Ол наука дағы чуштазын хакниялинан палгылыстырган. Института көп чылмаңның стыртуғынғынын пу хумыртқа чарды керечлепче. Анын алнын зар ол күн хызыл чахаяқтар салылған. Теглек столда ученый этнографтың адын арлап, Хакаси дағпазы мен Суғдағы музейнің наука тоғынжылары, Хазна университетінің национальный библиотеканың паза архивтың тоғынжылары, халық чардығылық тоғысының айғыз шытқын ұлысы араласқан. Шоқтерға керек, едек пісін теглек столының онлайнды тоғынчылар тағылық алтайдағы Суразаковтың адының наука істіз институты, пазы Новосибирстегі Россиядағы наука академиясының институтының этнограф пісін шері соғыжып Спинари Бурнаков едек докладтың араласы. Нағар шоқтерға керек, пінгі күнді пісін прай 14 доклад. Анзы үсіршепсе, Кузьма Михайловичты сақысқа кершепсе пінгі күнді. Кузьма Михайлович Потачаков асқы саймандағы политалынды түрен. Аның чұртыс жолын хакниялінің тархын пөлінің ұлық наука тоғынжызы Валерий Чертыков чартқан. Ол үлбі қадылықшаның арылысшызы үсқы типалығылытқан, соның үгірәтші болған наука тоғызына Анна Николай Георгиевич Доможаков күстен. 1902 жылды Анны Сканар аспирантуратор Ленинградтар институт этнографии имени Миколыха Маклая. Анда магнин стартовскую аспирантурана арашилан кандидатский степень алган. Тема забылган анын нима традиционная культура и быт хакасов в связи с великим русским народом. Он дикс, он дохс чушчалар. Андах Чоқ тұтқанырның болғын ұлы наука стезік жізін Хакас этнографиязы наулы қозы мецелғынын танықтан. Республикадағы национальный архивта Кузьма Михайловичтың пычіктері, сомнары, үрнеміздің нәхайры ұлчыцы да, аның архивы ұлық керексіністі тіпті анықталған. Идек Леонид Романович Козласовтың адының национальный музейінің чиндызында этнограф Хакасия жәчүрген экспедицияларды шығырға маңнынған немін олар хайрылылча. Олар пүнгі түлге чонымстың ергедегі болған чүштазын керечіліп челер. Монографиялар, кем от хайдық Кузьма Михайлович Пасхан, материальная культура хакасов, я позапасхалар, ол ин постары профессиональной этнографической тоғыстар публикациялар болғанар. Материалы культура ам музейді пускаршебіз, аның ол книгаларды, научный тоғыстарды, вот Кузьма Михайлович Потачаковтың книгаларды, статьяларды хырышабыз. Улық тұста Кузьма Михайлович Потачаков хакниялі сғарған Хакасиның тархынына чардылған келкім наука тоғыстарын пазырында араласқан. Ол чұртыс тозы наука керенді тіспін тоғынған кізі болған. Теглік столға келген чунға ученыйның чарха сұхын пазамда сұхылы хайзы тоғыстарының танзыр оңдай берілген. Елизавета Тахтобина, Евгений Чаптыков, Үнетін хабарларға.